Apa fungsi MTF? Hari ini kita belajar MTF. MTF ini adalah benda yang paling susah, and then after that paling senang. MTF bukan made fukre ya. Oke, nah dari multi time frame analysis ataupun dikenali sebagai MTF. MTF. MTF nih senang orang boleh dari monthly, dari time frame besar atau time frame kecil. Untuk direction kita pergi dari monthly, weekly, dari monthly and then baru pergi weekly and then intraday daily. So untuk entry kita zoom in info ke bawah. Untuk scalping adalah M15 sebagai direction. Sebagai direction M1, M4 pula M5 dengan M1 sebagai apa sebagai ya, M1 sebagai M5 dengan M1 nih dia filter and entry guys. Ini ya multi time frame. Untuk tinggal direction untuk apa benda nih? Sabar. Q&A sebentar ya Pak. Kita tengok. Oke, direction. That's why saya malas buat apa benda tuh. That's why saya malas buat mapping. Tengok, kita buat mapping tadi. Saya pernah delete lah benda siap nih. Ambil jam nih ya. Kalau kita tunggu nih, sama repek jam petang tadi dia berada di sini. Dan kalau kita tunggu nih, kita udah terlepas 60 pip. So why not? Masa kita mau nunggu dia pergi atas nih, kita buy dulu sini. Ini contoh. Kita delete dulu. Halo, jelas kan tidak? Oke, halo. Jelas kah? Mana bagus? Yang ini kah yang tadi? Sekarang nih atau yang tadi? Oke. Thank you yang bagi tahu tuh. Oke, saya bagi contoh. Ini kita mau jadi kedekut nih. Oke, kita tahu. Sekarang nih adalah fase retracement. Sebab of course lah election kan. So maybe dia akan pergi bawah nih lah. Paling jauh pun bawah nih lah. Oke, bawah nih. Kalau jauh sangat saya buat macam ini ya. So ini adalah zone resistance become support. Dia akan pergi bawah nih ya. Oke. Tapi weekly ini lama sangat. Daily ini pun lama. Omi lama lah. So why not? Oke, daily kita udah tahu. Oke. Ini cara. Orang ingat nih ya, multi time frame ini ya, benda ini ya. So sekarang nih kita lebih kepada apply. Apply.
Sebab sampai bila orang minta analisis dari saya, sampai bila orang cari signal provider. So belajar lah. So kita tahu ini adalah kawasan sorry kawasan resisten atasnya. And then dia sudah membuat satu pattern triangle. Triangle. Oke, ini sorry ya. Jap, minum air jap. Oke. Daily ini lambat. Ya, tengok sini lambat. So kalau gold untuk sekarang nih dia sideway dalam triangle. So biasanya saya akan scalping lah untuk gold nih. Direction tak pernah tengok. Nah, ini saya lebihkan kepada contoh lah. So kalau teori ya pening lah. So kita ada minor triangle ini. Oke. Edge 4, edge 1. Oke kan tadi sini. Oke, tengah. Oke, breakout. So time dia nak pergi retest tuh, ini head and shoulder nih. So possible lah aja 6. Tapi lambat kira lambat. Cuma naik bagi terang, oke. So masa petang tadi price di bawah, price di bawah. So di sini orang try lah scalping by area nih. Okay. Confirmation berada dekat lower time frame. Confirmation berada dekat lower time frame. Orang ingat balik SOP SNR, SOP trendline, orang guna tuh ya. Okay. Apa yang meyakinkan untuk kita buy bawah nih, kita pergi tengok M30. Okay. Tadi untuk direction adalah Oke. Direction dari time frame besar ke time frame bawah ini kita tambah lah. Direction from higher HDF to LDF. So untuk hold kita kena tengok dari lower time frame to higher time frame. Nah, paham tak? Scalping, untuk hold scalping. Ini benda ini paham tak? Orang yang nak senang follow big direction je lah. Tapi kalau goal ini, ini sekarang ini saya ajar jadi tamak. Untuk goal ini sayang. Sebab sini kalau orang scalping berapa pip? Breakout, entry, pergi atas ini resisten 50 pips lah. Scalping orang tengok mainnya breakout deh dekat sini. Okay. Orang fokus dekat current market. M15, M5. Oke. And then M1. So untuk scalping orang tengok M15, M5, M1. M15, M5, M1. M15, M5, M1. Nah, letak tuh dalam kepala otak kamu. M15, M5, M1. Nah.
Oke, direction macam biasa, macam yang selalu kita buat tuh, mapping semua benda tuh. Itu senang lah. Tapi yang ini kita namakan retracement ya, kita namakan retracement. Oke. Oke, kita delete balik. And then orang tengok sekali lagi ya. Sekali lagi. Oke, kita marking. Oke, direction kita adalah sell. Oke, sell. Tapi orang kena ingat, US election 3 hari bulan nih. Means dalam masa 27, 28, 29, 30, 31, 32, 32 pula. Berapa nih? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hari, 7 hari. Dalam masa 7 hari, orang tengok marketnya dia gila. Kalau Trump menang, US akan jadi kuat. Kalau Trump kalah, bye-bye US, kita buy gold. Kalau Trump menang, kita sell gold. Tapi kalau tinggal technical nih, dia memang terang-terang sell nih. Dia memang kena jatuh sebelum dia pergi atas. Dia kena jatuh dulu sebelum dia naik atas. Sebab ini adalah dominant candle. Dominant candle nih yang besar nih ya, besar. Ini dominan yang besar. And then di sini pun terjadinya bearish engulfing. Oke. Ini saya explain satu-satu nih. So direction kita memang sell. Dan kita pergi daily, kita na filter lagi, kita na tengok lagi. Oke, untuk kita meneruskan position sell. Oke. Dia kena kalau line chart dia ada break. Oke. Kalau kita guna line chart pula line chart dia ada break. Tapi kalau kita tengok nih, ini adalah rejection untuk kita. So sekarang nih memang sideways teruk nih. Dia sedang tunggu election nih. Sebab kalau orang pikir orang sebagai seorang investor, orang ada dalam 2 triliun ataupun bagilah 10 triliun na invest untuk satu penggal tempo pemerintahan the next president for US. So mesti orang tunggu kan, adakah Trump menang ataupun dia kalah. Kalau Trump menang, di sini investor jadi shock. Sebab Trump nih, kalau kita tengok US30 ya, US30 2020, 2017. Trump menang 2016 kok. Sekarang tengok dari bawah nih. 2016 kok, cek Google lihat. Tak ingat . 2016, November 9, 2016. Oke, orang tengok sini. Adakah dia akan buat benda yang sama? Ini saya bagi mau exposure mengenai gold lah. Orang tengok tempo Obama nih. 5 tahun. Ini sedikitnya. Ini ya. Sini ya. Berbanding dengan Trump. Trump ada lebih sedikit lah. Sini ya. Adakah gold akan membuat benda yang sama? Tengok, samaan macam gold. Ini pajak, and then last dia kena pergi touch ini juga. Dia kena touch ini juga. RBS. New time high. So gold ini tunggu 7 hari lagi lah. Tunggu 7 hari. Lepas ini kita balon kau.
Oke, satu tips lagi. USDT time Christmas, korang jangan sesekali sell gold. Siapa sell memang kena. Ini orang kena letak dalam nota time USDT bulan Desember nanti cari buy gold. Ya. Orang try backtest lah every Desember tanggal gold pajak atau junam. Nah, ini 2018 ah. Kita tengok start dari Desember. Oke, start dari sini. Dia pajak ya. Ini weekly. Oke. 1, 2, 3, 4. Oke, pajak. Kita cek 2019. Nah, pajak juga. Nah, sebulan ini memang pajak. Nah, so, adakah? Adakah? So, maybe next month, November, dia akan turun dulu. Nah, dia akan turun dulu. Pergi sini sedikit. Pom, pajak. Nah, ini tips untuk gold. Siapa yang minat ingin apa ayat yang betul. Nah, siapa yang mau jadi master gold, nah, orang kan ambil perhatian tentang semua benda-benda kecil. Nah, spesialis kita tahun ya betul, COVID sama Christmas, nah, betul-betul. Kadar pengangguran pun tinggi. Oke, kadar pengangguran tinggi lagi-lagi USDT. Nah, siapa yang mau jadi gold 3 max? Ya, orang tengok nanti bulan 12. Desember. So, sekarang nih sideway nih. So apa yang kurang boleh buat dalam sideway nih? Kita scalping lah bosku. Apa lagi? Lo mau apa? Oke, kalau scalping kita marking lah dulu. Oke, sini resistant. Marking minor resistant semua nih. Oke. Oke, ini cara scalping ah. Tidak indikator cuma mata orang ya. Oke. Marking dekat edge 4 SNR. And then after that pergi dekat edge 1. Oke, edge 1. Edge 1 kalau orang sell sekarang ya, sell ke orang atasnya, atas kita sini. Ini berapa pip ah? So, sekarang ini ada engulfing sell kan. So ada 30 pip. Risk and reward. Risk and reward dia oke kita. Oke, kita try deh. Cek. Ya, entry sekarang sini TP dalam 100 pip. Oke mah. Kan. Ratio dia 1/3. Kalau dia junam lagi 160 pip. So orang naik entry sell nih oke. Oke, orang naik entry sell. Oke, orang naik entry sell nih. Apa perlu orang buat? Directly go to M1. Oke, edge 1 jump pergi M1. Edge 1 lompat pergi M1. Nah, bila dia touch zone yang kita marking nih, lompat terus pergi M1. Nah, confirmation macam biasalah, breakout lah, chart pattern, breakout and chart pattern. Orang kena ingat chart pattern yang saya guna dua aja, dua. Satu triangle, satu agnes. Satu triangle, satu agnes. Satu triangle, satu agnes. Nah, ingat tuh, tanam dalam kepala otak. Kalau lupa juga, orang tulis, orang print banyak-banyak, orang buat sup kertas tuh telan.
Saya jantung kena touch dan tunggu close. Okay. Kena touch dan tunggu close. Okay. Okay. Pergi lompat dekat M1. Orang tengok cat pattern dekat M1 nih. Kalau sekarang nih for me nggak ada apa-apa coy. Ini semua scam aja, kena scam dengan gol. Kalau dia maju 6 pun dia kena break yang ini. Memori macam PS tuh 8 MB aja. Pergi belilah PS4. Nah, bila M tak guna ke max itu double top and double bottom itu salahnya memang terjadi lah. Tambah lah double top double bottom tapi mostly agents lah. Orang tengok mostly agents. And then trendline breakout lah, of course lah trendline breakout favorite mah. Ya. Orang scalping lah. Kalau macam ni ada decision yang kena break orang tengok. Orang trial lepas nih. Dia kena break bawah nih yang nih. Okay. Dia kena break nih. Baru dia boleh jalan. Oke, kita tengok. Kalau dia break kita sell TP1 sini previous SNR lah. TP2 ini. So kalau orang entry sini kan sell baru berapa pip nih? 5 pip, 6 pip. TP dalam 18 pip. Oke kan? Oke lah. Ini jenis pula aduh. Oke. Orang kena ingat pembentukan HNS nih paling senang di trendline breakout. Kalau orang perhati betul-betul. Oke. So kita ada satu trendline di sini. So bila dia pecah, right? Bila dia pecah, dia akan pecah dua. Resistance and then trendline deh. Paling cantik dia break dua benda deh. And then dia kena pergi previous apa namanya bahu kiri left shoulder aja alamak so macam ni aja pattern jenis. So ini inverted lah. Jap lagi saya tunjukkan yang normal lah. Ini inverted. Agents ni head and shoulder. Bukan yang shampoo lah. So satu lagi. Nah ini jenis macam ni orang senang paham kan. Kita ada satu trend line. Dan dia pecah trend line tuh. Dia pergi balik bahu kiri. Dia akan retest dua benda. Satu SBR, satu bahu kiri. Dan judam. Okay. Orang ingat nih ya. Orang key point dia dia kena break trend line ataupun SNR. Itu aja key point dah. Maksudnya yang M1 lah tuan, yaps. Di mana-mana pun boleh, tapi mostly dia akan keluar dekat M1. Oke, kita cek sini ya. Yang tadi itu sebelum dia pacak. Oke. Nah, ini SNS head and shoulder. Nih, head and shoulder pacak, coy. Break ketak, break on.
QM macam jenisan tapi terus black neckline. QM apa nih, Quasimodo. QM tuh yang jenis lah. Saja ya tuh. Quasimodo tuh nama, entah nama kartun tuh supaya gempak, nampak gempak. Nah, padahal semua biasa ke jenisnya. Oke. Nah, ini tak reject, pacak balik. So kalau orang tengok sini pun sebenarnya jenis nih. Tapi orang kena asam mata lah. Nah. Nah. Oke, oke. Kita ulang balik. Oke. Untuk direction dari higher time frame pergi lower time frame. Higher time frame untuk sampai pergi lower time frame. Tapi kadang-kadang analisis kita dekat higher time frame dibatalkan oleh setup dekat lower time frame. That's why sebelum kita hold, kita kena tengok apa market bagi dekat lower time frame. Kalau dia bagi buy, kita buy. Kalau dia bagi kita sell, kita sell. Oke, bila market kan, bila price datang balik dekat zone yang kita mark, dekat sana kita kena tengok dari M1 and then M5, M15. Nah, senang cerita dari kecil pergi besar. Dari kecil pergi besar. Oke. Ingat saya ulang lagi. Direction higher time frame pergi low time frame. Oke, kita sudah marking dekat, kita ada marking the label dekat higher time frame, maybe dekat edge 1, dekat edge 4, daily. Bila price masuk zone yang kita mark tuh, oke, bila price masuk zone yang kita mark tuh, kita kalau kurangkan floating, kurangkan SL, orang kena terus pergi lompat di M1. Lompat pergi M1, cari pattern, HNS, triangle, and then ada satu lagi kena tambah tadi double top ataupun double bottom. Oke, kena ingat empat ya. HNS, triangle, 3. Breakout SNR, breakout trendline. Oke, so ada 5. Tunjukkan max dari kecil pergi besar. Dari kecil pergi besar. Nah, di sinilah guna ada Fibo. Fibo tuh untuk kita hold. Kita nak cari TP. Oke, kan dia breakout nih. Siapa lupa pergi cek balik video tuh. Ini yang 5. Kan dia breakout. So tariklah di atas pergi bawah. And then ini untuk TP ya. Fibo nih orang kena ingat, jangan jadikan dia Tuhan entry. Ini sebagai Tuhan TP ya. Nah. Tak juga. Ini orang kena filter dengan previous SNR. Kalau di sini tengah-tengah kita ambil sini ya, prefer sini. Nah, ini betul lah. Sebab dia dekat resistance. Kalau atas nih kita akan letak di bawah sedikit. Oke. So bila ada marking, delete Fibo tuh, marking engulfing nih, marking engulfing nih,
Pergi dekat M1, cari balik breakout dekat sini. Kalau orang kecilkan lagi nih ya. So first entry sini. Oke, first comel sih arrow-nya. Tidak yang lagi comel kan ya. Benar aja lah. First entry sini. Oke. Terlampau comel dulu lah. Oke. First entry sini. And then breakout. First entry sini maybe sell dalam sell bawa nih ya. Dalam 6 pipnya guys. 6 pip takkan lah orang mulai MC. Kalau campur spread maybe bagi peluang lah 10 pip. Campur spread kan. 10 pip takkan lah. 10 pip pun orang MC. Main sini melempang lihat. Oke, TV1 atas ini. Di sini yang kita kena monitor. Tapi jangan terlampau kalut. Kalut kata. Jangan terlampau takut pula. Ini M1. Bila ada breakout, ini breakout, delete dulu nih. Letak touch-an. So relax. Apa next breakout? Ini ada SNR pula. Ini ada trend line, and then sini ada engulfing. Entry kedua sini ya. Sebab M kita ada retrace sampai atas nih. Nih. And then satu lagi. Satu lagi ini adalah clean traffic bosku, no roadblock. Oke tak? Nampak tak? Nah, siapa yang tidak paham basic tuh orang pergi tengok balik video tuh. Ini kita guna basic tapi dengan cara yang luar biasa lah. Max, untuk entry time frame kecil, fokus chat pattern and marking engulf. Yeps, betul. Tidak perlu pun engulf, bro. Kau guna SNR ya, settle bosku. Clean traffic nih bila dia ada candle panjang. Tengok nih, ini saya kasih tengok lah. Oke, nih clean. Maksudnya clean. Ya, korang jangan tengok nih ya. Nih, sini. Yang nih. Ini adalah clean. Maksudnya clean. Maksud di sini clean. Dia tiada base ataupun SNR. Nah, dia ada lah di sini SNR nih. Tapi tak berapa kuat lah. Bila ada satu candle besar macam nih, price confirm akan naik. Slow sampai di sini drop, dia akan junang kembali. Clean traffic junam sampai mana boleh agak dia turun max untuk buy. Orang tengok lah kan ada rally base drop, ada drop base rally, ada rally base rally, ada drop base drop. Orang tengok lah sana. Bisa main. Oke. Major direction, kalau kau kaya, kalau kau ada 10 juta,
Kau tidak akan tengok dekat edge 1, edge 4 lah. Kau tengok paling pun daily lah kalau ada 100 juta. Tapi macam saya nih retail trader, account kecil, mana mana sanggup mau tunggu setup daily, setup weekly. Mau kayak cepat mah. So major direction ya. Oke. Ini yang kalau ada candle yearly, major direction dia memang pajak sampai ke bulan. Kalau tidak pun maybe sampai Maret. Memang pajak nih, sebab gold nih korang kena ingat. Oke, korang kena ingat. Gold nih limited resource. Gold nih limited resource. Makin lama makin kurang dekat dunia nih. Kecuali lah tiba-tiba maybe next year orang jumpa satu lombong baru paling besar. Nah, confirm lah gold drop. Sebab supply udah banyak, supply melebihi demand. Nah, so bila demand dia tinggi, tapi supply kurang, gold akan naik. Sebab gold ini limited resource. Nah, orang kena ingat benda ini ya. Untuk long term dalam kalau orang ada 100 juta, orang layer aja bay. Jangan takut MC, layer aja bay. 10 tahun akan datang adalah 1 miliar. Sama kerjaan Ayaping. Tapi macam saya nih retail trader, mau ada duit cepat. So meja punya bapak punya meja memang buy lah. Tapi ayah pin apa benda? Apa benda ya? Tapi kita nih just mau makan retracement pun sedap lah. So meja punya bapak punya meja buy. Tapi kalau kita tengok weekly, monthly, yang tadi itu saya cakap based on fakta. So maybe lah kalau dia buat breakout dekat daily yang June, dia akan June 6 sampai bawah nih. Gold nih dia banyak dipengaruhi oleh fundamental. So orang kena tahu apa keputusan Trump masa election, apa negara-negara besar, China, Rusia, US, apalagi semua benda tuh. Nah, semua yang negara besar lah. Apa yang dorang akan buat untuk fight balik COVID nih? So orang kena baca isu semasa untuk gold nih. Rajinkan diri untuk membaca. Kalau Trump meninggal memang dia pacak nih. Oke, itu cerita major direction. Untuk miner nih, orang tengok edge 4, edge 1 jelas cukup. Untuk miner nih. Oke. Kita delete balik ya. Oke. Edge 1. Udah jadi apa nih? Pin bar kan nih? Pin bar benda nih. Dia reject support sini. Ya. Dia reject support nih. Tak jelas. Oke. Ini dia reject support nih. So, kita udah tahu dah. Oke, kalau tarik trend line sini. And then marking engulfing. Kaya lah engulfing. Marking SNR ya, RBS, SBR, settle. Marking sini. So, masa tuh price dekat sini ya. So, bila dia reject macam nih, kita akan fokus macam nih. Tujuan kita marking macam nih sebab kita tahu di sini ada support. So, ini adalah minor rejection. Bila ada buat macam nih,
jam pergi M1, oke. Lompat pergi M1, tengok apa cat pattern. Nah, tengok apa cat pattern. Orang makin balik zone-zone SND, makin balik zone support. Cari confirmation SNR untuk buy. Macam tu je. Oke ya. Tapi untuk M1 nih, bila rejection dekat M1, korang kena TP dekat M1. Nah, oke, faham atau pening? Tunjuklah max setiap hari apa max semua sebelum entry. Kalau ada tunjuk kan. Kalau M15 max TPD gold abis lah M15. Kalau satu rejection M15 kan, dia punya weak ataupun shadow tuh. Ini berapa pips nih? Kita ambil yang kecil nih lah. Ini ya, nih kita ambil candle ini berapa pip nih? 18 pip. Kalau orang masuk lot 100 berapa? Sudah 18.000 US nih. Nah, ini orang boleh guna dekat semua P, tapi paling best orang ambil memang Gio lah, Gio. Orang tengok, oke kita buat perbandingan. Nah, orang tengok nih. Dia tak break kan ini tadi. And then after that dia pacak. Nah, inilah confirmation. Inilah yang orang kena fahamkan. Dia punya minor direction, dia akan efek dekat high time frame. Ini yang orang kena paham. Bukan main entry aja. Masuk zone edge one, okay, entry sell. No, it's not like that. No, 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 no. That's why lah, kan selalu saya tekankan dekat IG dulu. Siapa yang udah lama follow IG saya tuh tau lah. Be flexible. Flexible. Be flexible. Nah, jangan keras kepala. Lo siapa mah melawan dragon? Oke. Okay. So kita tengok lah apa market bagi kita. So kalau orang entry sini boleh, ya? Apa reason? Senar. Alamak silap nih. Satu lagi reason, engulf dekat high time frame, resistance dekat high time frame. So nanti aja lah sell dalam 6 pip 7 pip. Orang try lah dulu, try lah dekat demo ataupun buka account sen, try lah dulu. Ini masuk real terus, berlatih dulu berlatih. But for me ya, untuk dia betul-betul junam, dia kena break nih, trend line nih. Break trend line nih dengan sinar nih. Orang tengok di sini banyak dari reject. So ini adalah zone yang kuat. So dia kena break, retest, junam. So entry kita atas nih, hasil atas kit 80 pip. So range untuk kita trade adalah nih. Kita tengok sini. So dari sini kalau kita entry range sampai sini 38 pips. Nah, oke. Nah, 38 pips. 38 pips tuh banyak tuh, bro. Every day kalau kau confirm ada satu setup yang boleh bagi kau 10 pip. Easy money, bosku. 10 pip every day buat confirm mah, yang confirm dapatnya. Yang orang 100% lah. 100% boleh dapat 10 pip. Satu setup tuh yang orang-orang betul orang pula. Orang-orang orang betul-betul nah paham satu setupnya orang dapat 10 pip every day. Compounding every day.
Dapat bosku. Oke. Kena tunggu prestasi. Kena tunggu dulu. Max, ada soalan tentang clean breakout tuh. Kalau H4 clean breakout, tapi low time frame banyak roadblock. Means kita full H4 tulangan. Boleh. Oke, kita tengok H4. Betul. Betul. Macam nih. Up, dalam. Pop, pacak. So, ini kalau dalam terms SND, ini compress. Dia slow. Kalau elite wave, apa elite wave? Elite wave, apa? Saya lupa. Elite wave, saya lupa. Ini impulsive move, yang ini tak ingat. Nah, bila dia slow turun macam ni, next time dia akan buat boom, pacak. So ini adalah compression. Nah, orang kena ingat nih. Correction. Betul. Impulsive and corrective. Thank you. So dia akan pacak. Kalau dia pacak, where is our target? Our target is up here, di atas nih. Satu, reason left shoulder belum kena ambil. The second reason, ini ada base ini. Maybe sudah, maybe yang ini sudah daily. Tapi kalau kita tengok dekat H4, ada lagi bosku. Di sini ada lagi. Jangan senyum dulu. Kita tengok atas ini pun ada lagi. So, price sampai sini baru kita pikir pasal ini. Sekarang nih kita just nak cari, kita nak buy. So, pergi H1. Tengok sini. Cari breakout sini. Kalau kita tengok weekly ya. Weekly pun nak pajak dia baru reject yang ni. Dia baru reject tuh. Okay. Right. So kalau orang salah direction, apa susah, counter aja lah, senang ya, orang counter aja. Yang penting accountnya jangan MC, jangan over leverage, jangan buka lot yang nggak masuk akal, kecuali kamu nih anaknya orang kaya, coy. JJ nampak sell. Oke, kita tinggal JJ ya. Gila, apa salah kau nak kaitkan negara mata uang besar nih. JPY pun kira kuat tau, kira safe haven. Dia dikira sebagai salah satu safe haven. JJ, kalau kita tengok monthly, kalau kita tengok monthly, ini tunggu masa aja nih bos, dia break nih, full margin lah. Kalau weekly pun sama aja lah, Kenapa pergi atas nih dulu. Tapi orang kena ingat, 7 days from now, orang akan tengok, orang akan nampak, maybe JPY ini akan menguat. So investor akan pakai duit dekat PP Safe Haven. Paling senang JPY lah, JPY. Tengok nanti result nanti.
Oh, nampak sell. Sekarang nih mana H4 daily. Sama juga nih. Sellnya sebab apa? Sebab ini, Cak. Ini ya. Enggak ada clean breakout, coy. Enggak ada, coy. Nampak kan. Macam ni aja orang buat. Nah, kalau P macam ni memang kita masuk ah. Memang kita masuk ah. Kirim salam lah. Enggak masuk gue. No. Better kau tengok P lain terus. EU kah. Nah, EU ni pun terbalik tadi. Sebab kenapa? Sebab dari Jack yang nih bawa nih. Lama. Dia tak reject, dia tak sampai pun. Tapi di sini ada pattern head and shoulder. Nampak tak? Expire SOP full mana boleh. Ini saya bagi sekarang nih hampir full nih. Yang lain tuh orang kanan cari sendiri. Yang lain tuh kenapa kalau saya pun tak boleh juga sebab ini based on my experience. Korang kena belajar melalui experience. Bila basic korang dah pandai, okay, the last thing adalah experience. Sebanyak mana orang backtest, sebanyak mana orang bagi komitmen, itulah yang membedakan kau cepat atau kau lambat. Itunya. Max, boleh tunjukkan tak mapping setup everyday? Tadi dah bagi. Hari itu Max terangkan tentang fake out tuh. Fake out tuh cara nak counter ya, cara nak tengok. Orang pergi tengok the next time frame lah. Kalau dia edge 1 dia breakout, tapi edge 4 dia belum close. Hati-hati lah. Edge 1 dia dah breakout. Macam apa ya? Siapa bagi tadi itu EU kah? EU. EU kah? Ada orang tanya tadi dekat grup. Jenis itu tak kisah kalau jauh. Tak kisah. Oke tak? Guys. Orang try dulu apa yang saya ajar malam nih. High time frame, pergi low time frame. Bila ada sampai masuk zone tuh, orang cek current price, direct pergi M1, orang cari breakout, cari pattern tuh, bla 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 bla. Try ya. Oke. Ini salah satu strategi saya ajar. Ya. Satu account, orang entry, orang ada 10 setup. Ya, 10 setup. Every TP 20 pips lah. At least 20 pips lah. Okay. SL kalau SL maybe 10 pip lah. So kita dapat last 5 win, 5 loss. 20 pip. 20 pips TP. 10 pip SL. Ini untuk scalping. So kita ada 5 win, 5 loss. So total untuk 5 loss nih adalah 50 pip. Total win 100. So kita still net profit 50 pips. Kau tidak perlu pun sentiasa betul dalam
sentiasa betul setiap masa. Mana boleh. Kau ingat kau Tuhan kah? Orang just perlu 5 win dari 10 setup. Yang penting load konsisten. Ini kalau try dulu. Yang penting load konsisten, SL konsisten, TP konsisten. Nah, and then lama-lama orang akan tahu, orang akan nampak di mana tempat layer yang betul, di mana tempat layer yang salah. Nah, orang akan lama-lama orang akan nampak lah. Orang akan nampak tempat mana yang clean untuk entry, tempat mana yang tak clean untuk entry. Nah, ini orang kena cari sendiri. Ya. Kalau saya ajar teori pun susah, sebab ini kena ada, ini orang kena merasai dia sendiri. Boleh tahu kan Max, sinar akan di break atau tak? Kau tengok aja lah direction tuh. Kan kita ada mainnya dengan meja dengan mainnya direction. Nah. Compounding account to layer masa break di LTF. Compounding layer account to compounding tuh orang try 10% per day, 10% per day. Nah, takkanlah dia boleh buat ESMI bagi 5%, 6% 1 tahun. Ini orang dapat 10% per day tidak bersyukur. Apa benda kamu nih? Kalau 20 hari trading days 10%, 200%. And then next month korang ubah lot tuh. Bulan nih guna lot yang sama 0,01. And then next month tambah sedikit lot tuh 0,02. Next month lagi tambah lagi 0,05. Macam tuh lah cara compound yang betul. Bukannya oke, hari ini saya nak 100% layer. Nah, boleh buat. Tapi orang kena ada satu experience, okay? And then satu lagi of course lah karena ada reserve money yang banyak. Sebab ada orang rasa 50 USD itu kecil. Ada orang rasa 50 USD itu besar. For me besar lah. Sebab 50 USD itu 200 ringgit. Orang boleh beli macam-macam. Ya, scalping nih makan retrace ya. So orang depo tuh, orang cek betul-betul. Sebelum depo tuh cek betul-betul, tengok betul-betul, baca betul-betul. Itu button depo atau donate. Nah, tengok tuh betul-betul. For newbie aja Max. Scalping ke intraday. Mana-mana aja, tak kisah pun. Kalau take it 10 USD per day, boleh. 10 USD itu senang ya. Geng-geng lihat ingat dunia ini tunggu masa MC ya. Backtest SMA ini apa? Dapat pengalaman untuk kami kan Max. Backtest semua. Backtest nih orang akan nampak. Oke, dia ada 2. Satu backtest nih untuk memahami teori, memahami setup, memahami sifat P itu. Future test nih yang kita buat sekarang nih. Oke, kalau dia break nih kita sell, kalau dia break nih kita buy, macam tuh. Kalau dia break nih, macam tuh. Okay. That's why lah. Okay. Kan nih, okay. Kita guna balik SOP senar tuh. Ini di sini kan saya kata kalau break nih
kita sell. Tapi selagi dia tak ada confirmation untuk sell, jangan sell. Nah, dia tak reject kan nih, dia tak reject pun dia pacak terus dia pergi ambil atas nih. So di sini dia reject. So ini kita beli instant tadi. Kenapa lah kita tukar P? Kita beli instant tadi. Orang try ya, orang try. Orang kena try sendiri. Kalau tak memang tak kemana. So entry sini, sini. TP first wajib bawa nih. Second bawa nih. Orang try, orang kena try sendiri. Ya. Paham gak tak hari ini? Backtest kau boleh tahu berapa win percentage kau? Yep, betul. Gol ini nak kemana? Sini dia belum ambil nih, tas nih. Tas ini ada apa nih? Genes. So kalau dalam pajak pun maybe di sini, and then Junam. Orang tengok banyak setup Genes. Market nih banyak setup Genes. Ini pun Genes, Head and Shoulder. Nih. Oh pajak diambil balik, pajak balik. Orang kena ingat. Orang kena ingat pula. Orang kena peka dengan market. Okay? Sentiasa berhati-hati. Kita di medan perang nih. Kita nak survive lama. Tekanlah kau baru depo 50 USD, pasti akan mati. Tekanlah kau baru pijak di di medan perang kena sniper terus. Tahan kau macam tuh, bikin malu lah. Kalau sibuk kerja atau kurang masa, apa time frame paling sesuai max? Edge 1, Edge 1, Edge 4. Kau just tengok Edge 1, Edge 4. Kau tengok breakout dekat Edge 1. Tengok breakout dekat Edge 1. Macam ni. Bila dia buat engulfing, entry lah sini. Ini break, ini retest. Masa dia di sini, kau zoom in sini. Oke, M5 ini senang. Ini senang ya, M5. Di sini sebelah kiri dia ada apa? Ada ini kan RBS. So valid lah. So entry buy aja lah. Ini orang kena tes sendiri. Orang kena cari tune sendiri. Saya di sini just bagi teori, just kasih tengok orang yang basic nih is more than enough kalau orang pandai guna. Orang paham pergerakan candle, orang paham pembentukan candle. Basic nih is more than enough. Di RSBR tuh SNR. Oke. Orang try. Max kalau setup dekat time frame edge 1 and edge 4, tapi entry setup M1 TP kena M1. Kau ambil dulu lah sikit-sikit dekat M1. Sebab every perjalanan dia kena ikut juga tuh. Means oke, M1 kan. Oke, ini M1. Dia sudah pajak atas nih. Oke, mana Vibo tarik, kita tarik sini kan dari atas Vibo nih.
Ini saya ajar macam mana Anda tengok dari time frame kecil bagi time frame besar. Oke, TP1, TP2, TP2, and then TP based on Fibo nih, orang kena tengok SNR, SND sini, belah sini nih. So orang makin gila. Tak perlu tempat sangat pun. So and then delete. Okay. Kenapa saya cakap kena TP dekat M1? Oke, price pergi atas nih. Price dan naik sampai atas nih. Kita entry buy sini, dan pergi atas nih. Ya. And then kita kena cek dari time frame kecil pergi time frame besar. Time frame besar buat apa? Edge one. So edge one nih dia buat bullish engulfing. Oke, SOP untuk bullish engulfing nih kan macam nih. Antam lalu kislah. So bila bullish engulfing ataupun bearish engulfing, kita makin candle yang ditelan ya. Dia kena retest dulu, baru dia pecah. That's why TP kita ambil dulu sedikit dekat M1. So bila dia masuk balik dekat M1 nih, dia masuk balik zone kita. Di sini kita cari balik entry untuk buy. So berapa kali sudah kita makan di sana, kan? Nah, ini tamak yang ini cara jadi tamak yang ada otak lah. Max, maaf bertanya. Tanya aja mah. Kalau setup swing gimana cara Max identify and hold lama ya? Tengok monthly lah. Mostly saya akan tengok monthly lah. Monthly, weekly, daily. And then saya akan tengok isu semasa. Kalau contoh sesuatu benda berlaku pada negara nih, apa efek dia untuk long term, fundamental nih, orang kena ingat satu isu dia akan bertahan at least 3 bulan atau 6 bulan. Nah, orang tengok trade 2 sampai sekarang tak settle lagi. Dari tahun lepas tuh. Trade 2 tuh. China dengan US. Ini udah bacak nih. Macam mana Max Holloway? Itulah tuh. Tengok H4, H1. Kalau Chun breakout dekat H4 dekat dan H1 nih, memang dia akan pergi jauh. Gio nih udah pacak betul, anjay betul. Orang tengok lah H1. Dia kena pergi juga bawa nih. Dia kena juga. Baru dia pacak. Oke. Dia pergi juga nih. That's why lah ambil sikit-sikit dulu. Kalau kita entry sini berapa pip? 40 pip. Ya. Kita entry lagi sekali sini. Kalau sampai sekarang 30 pip, 30 jam 40 udah 70 pip kita makan. Nah, daripada orang pikir nah hold atau nak cut profit, nah hold atau nak ambil profit. Nah, ambil je lah profit. Apa susah? Macam mana kita nak tahu bila kena close itu? Tengok previous ini ada apa? Macam mana nak tahu close? Bila kalau saya M1 memang contoh ini kan. Ini kalau try back test pas nih. Bila ada macam nih setup macam nih. Ini setup dari H1 nih. Nih. Ini. RBS. Pergi M1. Tengoklah. Udah marking semua cantik-cantik. So ini zone kita.
Ini zone kita. Zone kita berapa pip? 7 pip. So, kita kena kira risk. Kalau kita masuk 0,01, kena SL dalam SL kita bawaan ya. Oke, long position buy sini. SL kita bawa nih 10 pip, 11 pip lah. 11 pip. Direction kita ada. Direction kita dekat daily. Oke, kita punya direction dekat daily. Ada direction. Nah. So sekarang ini just nak kurangkan SL ya, nak kurangkan risk. Nah, so jam tadi bla bla bla, Juan nampak engulfing, RBSK apakah benda tuh direct pergi M1 tengok apa dia bagi sini. Tengok dia buat apa sini, candle rejection sini, rejection ada satu bullish, oke. Okay? Entry buy sini. So sebelum korang nak tekan buy tuh, korang pikir berapa yang korang sanggup loss? Berapa yang korang sanggup loss untuk trade nih? Korang kena pikir loss, korang kena pikir risk sebelum korang pikir profit. Okay. Sama juga lah. Sebelum korang contoh masuk, paling senang masuk university lah. Okay. Kan banyak terlalu banyak bidang. So last korang pikir satu ya tuh. Paling teruk pun kalau saya dapat bidang nih. Cuma anak explain yang senang. Susah pula explanation ini. Sekejap, sekejap. Korang ada pikir risk dulu lah. Sebelum korang pikir yang sedap-sedap tuh. Tapi jangan pula floating korang boleh hold. Tapi bila profit korang tak boleh hold. Padahal direction dah ada dekat daily. Double maru saya tak tahu kenapa DXYMX ada 2 dalam list. Apa benda nih? Sama aja nih. Sama aja benda nih. Saya selalu guna yang ini lah dari TVC. Oke. Guys. Double maru tuh clean traffic. Gua nggak tahu coy, double maru tuh. Saya guna basic ya. Basic dah boleh buat profit. Nggak usah coy. Kalau orang nampak, saya pun banyak juga belajar dulu. Belajar indicator lah, apalah semua. Banyak lah saya belajar. Hampir sama teknik. Saya belajar Ichimoku pun saya belajar. Tapi last sama juga. Back to basic juga, pergi trend dan breakout juga, pergi sinar breakout juga, tengok formation candle juga, still the same thing. Maybe dia just menambahkan keyakinan kita lah. That's all. Nama kartun Max macam Cosmedo. Ya follow apa diajar, apa benar nih? Best man to be broken tuh itu just multi time frame. Korang try dulu. Baru orang nampak mana base yang kuat, mana base yang tak kuat. Nah.
Basement to broken macam max macam iu petang tadi. Iu petang tadi. Mana ya? Tak broken pun lagi. Dia tak close pun lagi. Dia still ranging. Cuman, oke tak? Orang try dulu. Orang try dulu. Bagi masa untuk farm benda nih. Scalping pay lain sama juga tuh. Cuma orang jangan pilih lah yang lambat sangat. Alamak, jati pi coy. Ujenya. Aduh. Kenapa ya dia tak bagi alert? Padahal dah alert di sini. Zone, alert cell. Orang tengok tapi dia tak bagi notification pun dekat phone-nya. Audio tiba-tiba low. Apa nih? Halo, halo, halo. Banda dengar. Dengar lah. Halo. Dengar kah? Halo, halo. Paling bagus orang scalping dekat GU kalau selain gold lah. Orang pergi GU, Euro AUD, GA, okay, GBP pairs and that's all lah. GBP pairs punya P and apalagi yang selalu saya tengok GBP, GU lah terutamanya. GU senang. UJ best, UJ pun best juga nih kalau orang tengok. Best of the goodest time to trade bila max. The best of the best is the best time is the trade bila US Open dari jam 5 ataupun jam 3 dari jam 3 petang ah. Ada kesan time selection dan GBP ada mesti ya. USD ini nomor 2. First adalah gold and then USD. Yang dulu bila zaman tuh kita punya currency dia bukan based on emas. Sekarang ini emas. Kita punya currency dia based on USD. Oke tak guys. Apa 88. Oke, orang try dulu. Bila nak custom max jap lah, saya nak rehat jap. Nanti saya roja di grup. Oke. So, udah sejam setengah kita nih. Kalau ajar banyak-banyak lagi pun nanti pening. Kalau pening tuh tengok balik video nih. Bapak Assassin. JN.
JN kenapa terjun? Cokate dalam mau terjun. Nggak terjun nih, diambil nih sini. Nah, diambil benda nih. Kelas MTF nih sebelah. Ah, betul. Homework apa Max? Kau orang tengok lah. Kalau kau orang try lah. Homework selalunya future testnya. Yeah. After this, sebelum orang entry, orang rekam video. Yeah. Sini-sini, Ejuan, saya nampak benda nih, bla bla bla. And then price sudah masuk. Okay. Sebelum orang entry, ini orang kena rekam video baru base. Tengok dekat M1. Oke, M1 saya entry sebab ada pattern nih, ada breakout nih. Oke. Saya riskan 5 USD dalam trade nih. Orang masuk lot. SL atas nih, TP bawah nih. SL atas nih sebab kalau dia break previous resistance ataupun support means setup kita itu invalid. Nah, kalau TP dia TP lah. Oke. Max ada tips buat journal. Journalnya biasanya itu yang saya ajar tadi itu. Saya punya journal nih before and after trade. Nah, orang try lah. Memang powerful punya mah. Max Cometic sudah kah? Iya bosku. Max Skin. Aduh. Siapa aja girlfriend saya nih donor robot. Hafiz Daniel. Max nasihat dan pesanan lagi Max untuk orang baru. Orang baru. Jangan trade account besar. Try dari kecil pergi besar. Modal kecil pergi besar. Nah, grow-kannya sampai besar. Oke. Okay? Jangan ataupun paling senang lah. Tapi tak boleh juga. Kalau orang nak try teori, nak belajar fahamkan teori itu lah. Orang try konsen dulu. Jangan malu. Pedulilah profit to sen-sennya. Jangan jangan malu-malu lah. Hai. Yang penting orang jumpa Tion even though modal kau ada 10 USD ya. Orang yakin, orang ada satu keyakinan, orang boleh grow account tuh sampai 4 angka, 5 angka, 6 angka. Oke, kita melengkap. Aduh, donor. Benda aku merepek nih. Sebulan, yes, sebulan. Let's do this, guys. Rekod Bapak pernah buat dari 50 USD. Hari itu saya ada tunjuk lah dekat IG. 50 USD itu boleh pergi 6 angka. Last week saya grow dari 30 ke 1 ke USD max. Nampak tak? Belanja lah skin. Aduh, nantilah. Kita lepak dulu. Mana boleh. Yes, kita candle formation. Yes, betul. Candle and pattern formation. Ingat tuh. Yang nampak tuh nampak lah. Orang buat betul-betul. Apa kemarin back nih? Boleh guys, saya yakin pasti orang sama boleh. Yes, betul. Back test and jangan lupa future test. Nicolason. Ya, betul-betul. Kawan sia. Apa benda?
Yes, bukakan mata. Bisa on the way Sharingan nggak nih? Oke, dah lah. Banyak merepek pula. Siapa nih si Donald Robot? Kau DM saja. Lawak mau nih bro. Oke. So, jangan stres-stres. Kita santuy-santuy aja. Aduh. Satu lagu dulu. Tinggi Max, oke. Ya, rambut baru. Saya gunting sendiri ya nih. Thank you Max. Ya. Stefan. Oh ya kan mana Stefan? Nih siapa nih? Donald Robert. Coba kau DM saja. Oh ini siapa? Siapa stop record.